Ung kona sem lá á sjúkrahúsi vegna COVID-19 segir það hafa verið mikið áfall að komast að því að hún væri ekki með mótefni fyrir veirunni og gæti því smitast af henni aftur. Hún glímir enn við eftirköst veikindanna. Sóttvarnalæknir vill helst skima alla sem koma til landsins tvisvar og senda þá í sóttkví sama hvaðan þeir koma. Hann telur að önnur bylgja faraldursins hérlendis sé við það að líða hjá. Eitlýjast í mótmælum í Hvíta-Rússlandi í gær, stór hluti íbúa trúir ekki niðurstöðum forsetakosningarna á sunnudag og helsti keppinautur forsetans þurfti að flýja land. Hitinn náði 25 stigum á Austurlandi í dag og fólk naut blíðunar til hins ítrasta. Veðurguðinni voru ekki alveg jafn blíðlindir á Suður- og Vesturlandi þar sem heldur kuldalegra var að litast. Torkennilegt hljóð hefur truflað marga akurreyinga undanförnu. Tónlistamaður í bænum segir hljóðið ólýsanlega pirrandi. Gott kvöld. 25 ára kona sem fékk COVID-19 í mars og þurfti að leggjast inn á spítala vegna veikindanna komst nýverið að því að hún ekki með mótefni fyrir veirunni. Hún segir það hafi verið mikið áfall að átta sig á því að hún gæti smitast aftur, ekki síst því hún glímir enn við eftirköst veirunnar. Íslensk erfðagreining hefur skimað rúmlega 30.000 manns fyrir mótefnum gegn COVID-19 og komist að þeirri niðurstöðu að tæplega 1% þjóðarinnar hafi vörn gegn veirunni. Rannsóknina benda til þess að mikill meira hluti þeirra sem smitast myndi mótefni og að vendin sem það veitir sé varanleg. Skimunin leiddi þó líka í ljós að 9% þeirra sem greindust með veiruna eru ekki með mótefni og gætu því átt á hættu að veikjast af henni aftur. Hera Solveig Ívarsdóttir greindist með COVID-19 7. mars. Hún varð mikið veik og var lögðin á spítala. Lungun voru bara brennandi á sársauka og hausverkurinn og bara líkaminn allt í einu var eins og eitthvað hefði helst í um hann. Þannig að þetta var bara einhvern veginn engu öðru líkt. Hera ein þeirra sem ekki myndaði mótefni. Hún fór í mótefnamælingu á Landspítalanum eftir að hún útskrifaðist hjá Íslenskri erfðagreiningu nokkrum vikum síðar og loks hjá Domus Medica. Það var mikið sjokk og ég vildi ekki alveg trúa því, þannig ég fór í aðra mótefnamælingu. En hún kom því miður neikvæð líka tilbaka, þannig að svo virðist sem að ég hafi engin mótefni í líkamanum mínum þrátt fyrir að hafa verið fengið COVID. Hera segist mikið vera spurð hvort mótefnaleysið stafi af því að hún hefði verið ranglega greind með veiruna, en svo sé ekki. Ég var testuð fyrir og fékk jákvætt og var einmitt lögð á spítala og var með mikil einkenni og þannig að ég var með COVID. Núna eru liðnir 5 mánuðir síðan ég veiktist, en á hverjum degi maður ég þreytt með verki í líkamanum og bara orkulaus, gleymi miklu meira og þetta er svo skringilegt, þetta er svo eitthvað sem maður hefur aldrei upplifað áður. Það hafi verið áfall að átta sig á að hún geti veikst aftur af veirunni. Mjög mikið áfall að koma núna aftur út í samfélagið og eiga þannig séð jafn mikla líkur og allir aðrir að fá veirun aftur. Sú tilhugsun er verulega slæm, það reynir á. Sérstaklega að hafa gengið í gegnum þetta og vita hversu erfitt þetta er vera ennþá með þessi langvarandi einkenni. Þannig að það reynir mjög á að vera ekki bara já, þú fært COVID og þetta, þú fær mótefni og bara best að rykja þessu af, eins og bara hefur heyrt sem að segja. En það er svo aldeilis ekki þannig. Sóttvarnalæknir leggur til í nýju minnisblaði að áfram megi mest 100 koma saman og að 2-metra reglan gildi á flestum stöðum. Honum hugnast best að skima tvisvar alla þá sem koma til landsins og að þeir fari í 4 til 6 daga sóttkví. Sóttvarnalæknir skilaði tillögum næstu skref í sóttvörnum til heilbrigðisráðherra í morgun. Hann leggur til að 100 manna samkomu takmarkanir gildi áfram og 2-metra nándarregla, en 1-metra regla gildi á ákveðnum stöðum. Hann vildi ekki gefa upp að svo stöddu hvaða staðir það væru aðrir en skólar. Út frá sóttvarnarsjónarmiðum hugnast honum best 2-föld skimun á landamærum og sóttkví. Skim alla sem koma til landsins og setja þá í 4 til 6 daga sóttkví og skima síðan aftur. Það er tillaga sem er ekkit auðveld í útfærslu og hún kostar mikið og það er alltaf spurning um getu skimunar og rannsóknarstofunar til þess að meðhöndla sýnin og svo framvegis en út frá sóttvarnalegum sjónarmiðum þá held ég að það sé svona öruggasta leiðin. Ekkert smit greindist innanlands í gær.
Von er á niðurstöðum úr 500 manna skimun sem fór fram í Vestmannaeyjum í gær. Vísbendingarnar sem við höfum eftir hérna þessa síðustu daga eru í þá átt að þetta sé svona verða undirstjórn en það má ekki gleyma því að við munum fá smit. Það munum koma tilfelli einstaklingar sem greinast jákvæðir næstu dagana. Ef að þessi þróun heldur áfram og þá sýnist mér að við gætum kannski sagt með sanni að við værum að ná utan um þetta. Þessi seinni bylgja væri svona þá líðundir lok. Já, eða bylgja númer 2, kannski við erum eftir að fá einhverjar aðra bylgjur, það er alveg næsta víst. Meiri hluti þeirra sem hafa smitast innanlands í þessari lotu eru undir 30. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin hefur sérstaklega hvatt ungt fólk til að sýna varúð til að hefta útbreiðslu veirunar. Það er allt annað núna, bara einhvern veginn aðstæður ungs fólks með við vor. Þá voru allir í námi, fólk var heima í fjarnámi, á meðan að núna er þetta fólk allt komið inn á vinnumarkaðan, þeir sem fengu vinnu. Mikið af þessu fólki er í þjónustustörfum og eru þar að leiðandi komin í framlínustörf. Una bendir á að hamrað hafi verið á því að veiran leggst oftast þyngra á þá sem eldri eru. En það breytir því ekki ungt fólk er óbúslega meðvitað það að það er partur af keðjunni og að það getur smita frá sér. Svetlana Tsikhanovskaya, helsti mótframbjóðandi Alexanders Lukasjenkos, forseta Hvíta-Rússlands, þurfti að flýja til Litáens í gær. Yfirvöld í Hvíta-Rússlandi höfði handtekið kosningastjóra hennar og hún lofaði að fara úr landi svo kosningastjórinn yrði látinn laus, samkvæmt frétti í Washington Post. Einn lést í mótmælum í Minsk í gær. Fljótlega eftir að kjörstjórn í Hvíta-Rússlandi tilkynnti að Lukasjenko hefði unnið stórsigur í forsetakosningunum á sunnudag, lýsti Tsikhanovskaya því yfir að hún viðurkenni úrslitin ekki og kvartaði formlega undan framkvæmt kosningana. Eftir það svaraði hún ekki síma og Línas Linkevíus, utanríkisráðherra Litáens, viðraði áhyggjur sínar af afdrifum hennar á Twitter og greindi svo frá því að hún væri komin til Litáens heila húfi. Hún gaf svo sjálf út yfirlýsingu á YouTube. Я приняла очень тяжелое для себя решение. Это решение я приняла абсолютно самостоятельно. Hún gaf í skyn að það væri vegna barna sinna sem hún hafði áður sent frá Hvíta-Rússlandi. Дети – это самое важное, что есть в нашей жизни. Mótmælendur streymdu aftur út á götur í gærkvöld. Lögregla og öryggisveitir beittu mikilli hörku og einn mótmælandi lést. Не вы такая! Зачем этих детей хватать? As you can see, what is happening, they're just taking people that are doing nothing. So, as I think, elections were maximally unfair because why the president who got 80% on the elections are so frequently afraid of his own people. Я хоть и хожу голосовать, но это бесполезно. А это еще со времен одного товарища. Не главное не как голосуют, а кто считает. Вот еще на один срок. Остальные все вы сами видите. Это не люди, а так что попало. Ferðamannasumarið í ári danst og þýst. Fleiri Danir heimsóttu Ísland nú í júlí en á sama tími fyrra. Af 86.000 sýnum sem hafa verið tekin úr ferðamönnum við komuna hafa 39 greinst með COVID-veiruna. Ólíkar skoðanir eru uppi hvort og þá með hvaða hætti haga eigi komu erlendra ferðamanna til landsins í COVID-faraldrinum. Landamærin hafa í raun og veru verið opin frá því faraldurinn hófst. Það sem hefur breyst eru það reglur sem gilda við komuna til landsins hverju sinni. Hverju þurfa að fara í sóttkví, hversu lengi og svo framvegis. Stærstu breytingarnar í þessum efnum voru gerðar 15. júní, en þá var byrjað að skima farþega við komuna til landsins. Frá því þetta fyrirkomulag var tekið upp hafa verið tekin yfir 86.000 sýni á landamæranum. 104 reyndust með mótefni fyrir veirunni, 39 farþegar hafa greinst með virk smit og beðir eftir niðurstöð úr þremur sýnum. 0,04% af þeim farþegum sem gengust undir sýnatöku á landamæranum reyndust þess vegna smitaðar af COVID-19. Og 25.000 farþegar frá öruggum löndum fóru ekki í sýnatöku. En hvaðan eru ferðamennirnir að koma? Tölur ferðamálastofu sýna að Danir og Þjóðverjar eru fjölmennastir þetta sumarið. Það þarf kannski ekki að koma óvart í ljósi þess að miðjan júlí var báðum þessum löndum bætt á lista yfir ríki þar sem farþegar þurfa ekki að undirganga skimun. Það sem kemur hins vegar óvart er
að það komu fleiri Danir hinga núna í júlí en á sama tíma í fyrra. Þetta er greinlega danska og þýska sumarið. Svo eru þeir sem koma ekki, en samdráttur frá mikilvægum markaðssvæðum eins og Norður Ameríku og Asíu í flestum tilfellum upp á 99%. Sem dæmi má nefna að 65.000 bandaríkjamenn komu til Íslands í júlí í fyrra, en einungis 360 í ár. Evrópubúar og íslenski ferðamenn hafa haldið uppi ferðaþjónustunni í ár. Evrópubúar fara líka miklu meir út á land og það sjáum við á ferðaþjónustunni á landsbyðinni. En það ekki bara útlendingar komu til Íslands, því Íslendingar eru einnig á faraldsfæti. Þó ekki nærri jafn mikið og í fyrra, því utanlandsferðum Íslendinga fækkar 80% á milli ára. Í fyrra fóru rúmlega 60.000 farþega til útlanda í júlímánuði, en í ár einungis 13.300. Vísindamenn setja fyrirvara á staðhæfingar Rússa að þeir hafi fundið og hafið notkun á bóluefni gegn koronaveirunni. Enn fjölgar smitum í heiminum. Fjöldi greindra smita fór úr 10 miljónum í 20 á 6 vikum. Насколько мне известно, сегодня утром впервые в мире зарегистрирована вакцина против новой коронавирусной инфекции. Bóluefnið þegar komið í notkun. Forsetinn segir að dóttir hans sé ein þeirra sem hafi fengið lyfið. Nafngift bóluefnisins bendir til að Rússar hafi tröllað trú á því. Það kallast Sputnik 5, sem tilvísun í Sputnik 1, fyrsta gervihnöttin sem Rússar sendu út í geim upp úr miðri síðustu öld. Þó fregna séu góðar hafa nokkrir vísindamenn slegið varnagla við fögrum fyrirheitum Rússa, meðal annars vegna þess að lyfið hefur einungis verið prófað í 2 mánuði. From what little has been released on it thus far, it appears as though the vaccine has only been tested on a few dozen people. So we're really at too early a stage to truly assess whether it's going to be effective, whether it's going to work or not. We are in a close contact with the Russian health authorities and discussions are ongoing with respect to possible WHO pre-qualification of the vaccine, but again, pre-qualification of any vaccine includes the rigorous review and assessment of all required safety and efficacy data. Hvort sem þeir verða rússar eða aðrir sem verða brautryðendur á þessu sviði ljóst að þörfin brýn. Það tók 6 mánuði að greina fyrstu 10 milljón koronaveiru smitin í heiminum. Það tók hins vegar einungis 6 vikur fyrir smitin að telja 20 milljónir. Ríkisútvarpið hafnar algjörlega þeim ásökunum sem settar eru fram í myndbandi útgerðarfyrirtækisins Samherja. Útvarpsstjóri, fréttastjóri RÚV og ritstjóri Kveiks segja að Samherja nú setja ný viðmið í árásum á blaðamenn og fjölmiðla og fordæma aðferði fyrirtækisins. Myndbandið var birt á YouTube-rás Samherja í morgun. Þar því haldið fram að fréttamaður RÚV hafi falsað gögn og að skýrsla verðlagsstofu sem kastljósþáttur frá árinu 2012 rannsókn Seðlabankans á Samherja byggði meðal annars á hafi aldrei verið til. Myndbandinu lýkur með orðunum framhald í næsta þætti og boðar fyrirtækið fleiri sambærileg myndbönd. Útvarpsstjóri og fréttastjóri RÚV vísa ásökunum Samherja alfarið á bug í sameiginlegri yfirlýsingu. Þar sem þau segja meðal annars að það sé líklega einsdæmi að stór fyrirtæki leggi í persónulega herferð gegn blaðamanni og árásinn þjóni þeim eina tilgangi að skaða mannorð hans sem hafi hvorki falsað gögn né átt við þau. Þá er það undirstrikað að kerfisbundin atlaga gegn fréttamiðlum til þess að verjast umfjöllun sé ekkert nýtt, en þessi aðferð Samherja gangi mun lengra en tekst hafi hér á landi. Já, eins og kemur fram í yfirlýsingu sem við sendum frá okkur fyrir í dag, þá höfnum við þeim ásökunum sem þarna koma fram. Þarna er Ríkisútvarpið og fréttamaður borin þungum sökum og það er verulegt umhugsunarefni að mínu mati hvernig þetta er fram reitt og sett fram af hálfu fyrirtækisins. Þóra Arnórsdóttir, ritstjóri Kveiks og fréttamaðurinn Helgi Seljan birtu yfirlýsingu þar sem forsaga málsins rakin og samskipti verðlagsstofu málið birt. Helgi og Þóra segja meðal annars að með myndbandinu hafi ný viðmið verið sett í árásum stórfyrirtækis á fjölmiðla og fréttamenn. Ekkert sé hæft í ásökunum Samherja. Þá dyljist engum hver raunverulegur tilgangur herferðarinnar sé, annars vegar að reyna að hafa af blaðamönnum æruna og að dreifa athyglinni frá þeirri staðreynd að forsvarsmenn fyrirtækisins sæti sakamálarannsókn. Félag fréttamanna og Blaðamannafélag Íslands gagnrýna aðferðir Samherja sömu leiðis harðlega í yfirlýsingum sínum. Þorsteinn Már Baldvinsson, forstjóri Samherja, neitaði viðtal við fréttastofu í dag. Veðurblíðinni var vægast sagt misskipt milli landshluta í dag. Á Austurlandi var 25 stiga hiti og þar keldu börn sig í vatnsföllum. Sunnanlands var heldur napurlegri tíð og blautari. Það búið að vera hrástaðalegt á höfuðborgarsvæðinu undanfarna daga. Sannkallað haustveður.
Það hefur ekki sést til sólar í einhverja daga og samkvæmt veðurspám mun það ekki gerast fyrr en nær dregur helgi. Staðan er töluvert önnur hérna við Akureyri og veðrið hefur leikið við okkur síðustu daga og þótt þessi skýja þá hitinn 20 stig. Íslendingar elta að venju góða veðrið og tjaldsvæði hérna á norðausturhorninu þau að þurft að vísa fólki frá síðustu daga. Hér á tjaldstæðinni í Borgarnesi aðeins aðra sögu að segja en fyrir norðan. Hérna algjörlega mannlaust með öllu, enda örugglega ekki mörgum sem hugnast að tjalda í þessu veðri. Besta veðrið hefur hins vegar verið hér á Austurlandi í dag. Hér sól og blíða og samkvæmt símanum eru hvorki meira minna en 23 gráður. Og hér á Egilsstöðum hafa krakkarnir nýtt góða veðrið til þess að stökkva í Eyvindará. Það bara mjög geggjað og skemmtilegt. Þetta bara ógeðslega skemmtilegt þegar þú ert ekki að vinna, sko. Ekkert kalt? Jú, frekar. Theodór, ertu að elta veðrið? Já, það alltaf best að gera það. Það maður í sumarfríi, sko. Hvernig myndirðu lýsa veðrinu hér á Austurlandi? Bara geggjað. Þetta bara eins og vera á Spáni eða eitthvað, sko. Vita foreldrar ykkar að þið eru hérna? Já. Já. Verðu þið alveg sátt við það? Já. Þið treyst okkur. Áðurinn kemur að við spá fyrir næstu daga þá ætlum að fara norður Akureyri því torkennilegt látíni hljóð hefur gert mörgum íbúum á Akureyri lífið leitt að undanförnum. Uppspretta hljóðsins ókunn en ýmsar kenningar eru á kreiki. Það eiginlega ólýsanlega pirrandi. Það eiginlega eina orðið yfir það. Þetta viðvarandi sónn sem breytir ekki tónhæð. Það var tónlistarstjóri menningarfélags Akureyrar, Þorvaldur Bjarni Þorvaldsson, sem vakti máls á hljóðinu í færslu á Facebook í gær. Færslan vakti töluverða athygli og stigu fjölmargir fram sem töldu sig kannastu hljóði dularfulla. Það eina sem ég veit að ég búin að vera svefnfaðan að yfir þessu núna í tvær nætur og búin að tala við fjölmarga og það allir sammála að þetta alltaf sami sótnin. Eyþóri Inga Jónssyni, organista, var létt þegar hann komst að því að hann var ekki einn að heyra hljóðið. Hann spurði konu mín að heyrið þetta hljóð og hún heyrið þetta, já, heyrið þetta líka sko. En svo undanfærið ég bara haldi ég verið eitthvað klikkaður, hérna, alltaf heyrið þetta tón. Geturðu gefið mér tóndan? Já, það ég. Ýmsar kenningar eru meðal akureyringa uppruna hljóðsins og hvar í bænum það heyrist. Fréttamaður heyrði hljóðu til dæmis nokkuð vel við Akureyrarkirkju þó svo að ekki tækist að hljóðrita það. Við hjónin tókum rúnt daginn og vorum svo að reyna að finna upptekið og einhvern veginn það er erfitt en það eru kenningar uppi, alls konar kenningar, allt frá skipsmöstrum í Vaðlaheiðargöngin þar sem einhver sótt myndast og berst síðan yfir. Framkvæmdastjóri Heilbrigðiseftirlits Norðurlands Eystra segir að máli verði kannað. Það alveg sjálfsagt að bregðast við þessu og sjálfsagt er bara góð hjálp allstaðar að vel þegin. Þannig að ef við fáum vel rökstuddar ábendingar þá hjálpar það okkur. Kínverskur auðmaður hefur pantað dýrustu COVID-19 grímu heimskjá og skartgripaframleiðenda í Ísrael. Hún verður úr gulli, alsett demöntum og vegur tæp 300 grömm. Heimsbyggðin öll leitar leiða til að huga sem besta smitvörnum. Fólk spritar hendur og gengur með andlitsgrímur fyrir vitum við vissar aðstæður og þar sem það skylda. Ísraelskt skartgripafyrirtæki fékk þá óvenjulegu beiðni frá kínverskum auðmanni sem búsettur í Bandaríkjunum að búa til dýrustu COVID-grímu veraldar. It's made out of 18 karat white gold set with 3600 stones, black and white diamonds. For the price of $1.5 million. Never seen anything like it before. Setting this many diamonds is a little bit stressful, but we'll get by. Þó að þetta verði dýrasta gríma heims, þá ólíklegt að hún verði svo þægilegasta. Þegar gríman verður tilbúin, vegur hún 270 grömm. Personally, I would not walk with a mask like this. I think that we all should wear the same regular N95 mask. I am happy that this mask gave us enough work for our employees to be able to provide their jobs in very challenging times like these times right now.
Flamingóar í Suður-Frakklandi fjölga sér nú sem aldrei fyrr. Talið að 50.000 fuglar hafi tekið sér bólfestu í friðlandi nær í Marseille og eru ungar þeirra orðnir 12.000. Það langmesti fjöldi unga frá því að sérfræðingar hófa fylgjast með. Vanalega eru þeir ekki nema 1.000. Líklegt þykir að aðgerðir vegna COVID-19 í hluta máli en vanalega flykkjast ferðamenn til þess að skoða þessa háfættu og tignalegu fugla. Nú hafa þeir hins vegar fengið að vera að mestu óáreittir. Og þá var það veðrið. Það dregur úr vindu og úrkomi í kvöld og nótt á morgun verður vestlæg eða breytiljátt, gól eða kaldi, skýja með köflum og sumstaða dálitla skúrir, vaxandi sunnan átt seinnipartinn og fer að rigna á vestanverðu landinu. Hiti verður á bilinu 10-17 stig. Sigurður Jónsson er veðurfræðingur kvöldsins og hann tekur við þegar Einar Örn Jónsson hefur sagt okkur hvað er í íþróttunum. Allsverð óvissa ríkir fyrirhugaða Evrópuleiki í Káur og Breiðablik síðar í mánuðinum vegna sóttvarnarreglna í Skotlandi og Noregi. Káur leik gegn Celtic í Glasgow og Breiðablik á að mæta Rosenborg í Þrándheimi. FH-ingar stefna ótrauðir á að geta tekið á móti dúnaíska streta í Kaplakrika í undankeppni Evrópudeildarinnar í lok mánaðarins. Allt sé það þó enn háð endanlegu samþykki yfirvalda hér. Og Bjarki Pétursson, sem á sunnudag varð Íslandsmeistari í golfi í fyrsta sinn, stefnir hátt og með framtíðar fyrirætlanir sínar á hreinu. Eftir 5 ár þá vill ég vera kominn bara með góða kategóri á Evróputúrnum. Helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Ung kona sem lá á sjúkrahúsi vegna COVID-19 segir það að veri mikið áfall að komast að því hún væri ekki með mótefni fyrir verunni og gæti því smitast af henni aftur. Hún glímir enn við eftirköst veikindanna. Sóttvarnalæknir vill helst skima alla þá sem koma til landsins tvisvar og senda þá í sóttkví, Íslendinga jafnt sem erlenda ferðamenn, saman hvaðan þeir koma. Hann telur að önnur bylgja faraldursins hérlendis sé við það að líða hjá. Einn lést í mótmælum í Hvíta-Rússlandi í gær, stór hluti íbúa trúir ekki niðurstöðum forsetakosningana á sunnudag. Helsti keppinautur forsetans þurfti að flýja land. Hitinn náði 25 stigum á Austurlandi í dag og fólk naut blíðuna til hins ítrasta. Veðurguðirnir voru ekki alveg að blíðlindir á Suður- og Vesturlandi þar sem að kuldalegra var að litast. Torkennlegt hljóð hefur truflað marga akurreininga undanförnu. Tónlistamaður í bænum segir hljóðið ólýsanlega pirrandi. Næstu fréttir verða í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn og við ætlum að minna ykkur á eins og stundum áður að það hægt að horfa á þennan fréttatíma sem og annað efni okkar í rúfappinu. Þessum fréttatíma er lokið, verði sæl. Mother's